tutu anakmuna na gabe helanami, borumuna na gabe parumaenmuna. Borunami na gabe parumaenmuna. Gabe tulang. Di hamu hulahulanami, di hamu ro hami hulahulamuna, i ma marga Manurung na sian Porsea, pasahathon ulos na ganjang, ulos siganjang rambu, ulos na tobal. Sai anggiat ma tongtong diramoti Tuhan hamu, i ma di laenami dohot di borunami. Nang songon i pe di borunami parumaenmu, ajar-ajari hamu borunami. Penonton diharap tenang. Alana boi dohonon ramba naposo dope i ma borunami parumaenmuna i. Jadi dison dipasahat hami ma ulos pansamot, las ma rohamuna manjalo on. Molo holang na pasahathon do hami anggo parhitean sian Amanta Debata do. So, asa jongjong ma inna di dolok ni Purbatua, manatap ma tu panamparan. Sahat ma ibotongku dohot laengku saur matua, jala torop ma pomparan. Emma tutu. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku di ibotongku, paihutihut pahompu. Emma tutu. Asa sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, horas ma laengku dohot ibotongku diparorot. Asa disolu ma inna sahat tu bontean. Dison dipasahat hami ma ulos pansamot on. Sai sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Boti ma. Emma tutu. Di hamu parmusiknami. Gabe, Bang, gabe. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Gabe, Bang, gabe. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasamon, pasahatonku ma tu ho ito bidari bon. Pangido tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita on. Anakmi nunga gabe helaku, borumi nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Tapasining ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasamon, pasahatonku ma tu ho ito bidari bon. Pangido tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas,